Bluetooth mode. Oga, you don't have any money, you talk how? Awi elele ubuli, ojigo giwa. Obi ame no. Obi ame. Obi ame. Elo obese tolu ya me. But wa mari like say. Obi ame no. E ma ya no buli abi owa ni. Ono wa buli abi owa no wi ebo. Okeke ro na do agwa bi o. Jelukomo, jobe vakunu e. Lale, ijenu kekekia, jobe vakunu. Yaka, shut up your mouth. If I hear any one word for your mouth again for this matter, eh, you go see wetin I go take your eyes see. Last warning for you. Not the one we do for 2 years, be 3 years ago. When you come dey talk wetin your eye no see for my body. If I hear anything for your mouth for this matter again, eh, you go see wetin I go take your eye see. Iya bi ogo video you worry. Iya lo we no keke. Yeni kokomo. Ya we ya ti we. Lore Jenny. Why you call you babe Vaseline? Shut up your mouth. Shut up. Let me tell you, I say shut up your mouth. Shut up your mouth. Wey be say una go see the truth. Na dey beat around the bush. Shut up your mouth. Everybody know wetin do this woman. Everybody know wetin do this woman. On Wednesday, I dey come out. Iyanu Kokomo of Germany, na dey say dem dey call you. See am. Babe, you go feel one way na. Why call you babe Vagunu, eh? Your babe Vagunu, eh? The wetin you no see, no dey talk am again. Dem dey look Zobo yi. Dem look Zobo. Dem dey look Zobo. No e do abona. Dem look Zobo. Egba wa be wa na so bona se. Awo ke na so bona se ye ye no kokomo na egba gbe. Egbe na wo e. Esu si de kaka ye me nwa ge we. Una egbe de dey we trap una again. Just seize your mouth, eh? Then the man gwa gwa. Enter inside, get out. You go come. And the man gwa gwa. Lawa. Lawa. Since wo yi mu alalu ebi e. Wo yi je. Wo yi era. Anything alalu we ni we media na. U bege e. O wa gwa gwa. O wa gwa gwa. Alalu we na ri okwo na igo. Ona ri igo no keke. No we egbine. Wo ba ti e, she to must stop. Ona buli okwo na na ri igo. U re mi tara ma ku. U ma je ini. U ma la down one day. To kamara lo wona mu ga ene. Wona ibuli e. E de do do asu wo media. Ya na re wa e. Why call rue nwa? Take your time. E ma bi e wana e. E ke no si wa ni bula. E ke no si wa ni bula. I ka ta no de. O sa we se. Ya bi e wa to heni. Ke no gwa ke no fie. O bu wa ya vie ke. Bu wa ya vie ke. Ko so o tu amu wa pe. Uwe de bi nu je ni o ke la bi wa ye tu je ni kokomo. Woni bi bi nu yo ke la lu wa. Mo ta ma we. Degbena mo yi. Degbena mo yi. U be okoko, wa ti ororo. Una go see the truth. Una go dey beat around the bush. Degbena mo yi. Eh? Una know how much this idiot chop this woman? Why you gonna want to be oye? Why you gonna be oye? You no dey this media ever since. You kpai. You no come out one day. Say make, ah, why you go chop this woman money? Why dem no dey see truth for una mouth? Why dem no dey see truth for una mouth? Una think say you go just go like that for where I dey? E no fit happen. You no go come up. E no fit happen. I dey here. Abiogba don kpai. But his spirit still dey waka. His spirit still dey use me. Dem dey come out for una. Abiogba don kpai, but his spirit still dey waka. Make I tell you, go, just shut up your mouth. Shut up your mouth. Ko ya venya wa. Mane kwemu. Wa o wa kuwe ke kala lo ne gbogbe. O we gbe tama tama Frank Victor. Wunyi le no nyi da ko na nyi le no keke. O we Frank Victor da e be ne. O ma je Frank Victor eh. Ah? O ma je Frank Victor ko na. I dey come. I dey come. Una come listen to tori. Abiogba tell me many things o. Wa wo se. Wa wo Ke no tie boni ke ya. Abiogba na ri go nene. Me ni ko come. Abiogba na ebe na ebe mai. Ore ni na bege na bege. O pa ko le da go me. Ni e de no me wa mo ma wo ye. Na no de ka ro wa ta no su me wa. Wa ri oho e. Ah, una no e doro wodo. We ma e, omo, oga mo pe wa ni ati escort. Ila bo ila ya gbe, ya ma do aka wo keke. When they start to dey kolo, they no come come dey talk am my class. Say e get a man for house. The reason wey that idiot say he no dey want Abiogba, on Wednesday, una go hear am. Una follow this page o. This matter go long. Baba Olawayagbe. Wa wa beg ko wa ati ro. Share for me. Boss me wa. We no go doji. Da egbe mi very o. Iwa ni ka. Make e come swear. Make Alaluwe come swear. If you no know say this woman, e get man before, make e come swear. If no be that one, he say, ma, wetin una no know, una no dey talk am o. Wetin una no know, una no dey talk am, eh? Make una no dey talk am o. Make you come out now, come dey bear witness wetin your eye no see, wetin you no know. Just shut up your mouth, eh? When you be vagun, eh? Anybody. No be ka je bo lo ri Abiogba ni. Osu onu mako. Ona do kwe wo se. Ona do jigo ne. Wa ya ya degbe. You go gbu e. Ka woni go tam wa. Yo be vagun ni ka ma ke wa hu. ¿Planeando una escapada? En Moneyman te damos hasta 300 euros sin intereses en tu primer. Yo be vagun. Obi ame. Ni ka ma ke wa hu. No shut up. Obi ame. Okay, gbu e. Owa se. Iyenu Kokomo don come message to some presenters for this Abieyuwa case. Abieyuwa na really giver. She go give you money. You go come see saga am on top. Later, she go forgive you. Still dash you money again. I could imagine how this woman take dey make her money when she go pack 1 million, half a million dey dash presenters wey sit down on their own. I know say Abieyuwa na water pikin, according to Iyenu Kokomo. Make we listen to her and also abeg, make una subscribe to my YouTube channel, React to Aproko Matters. Iwa bi ebe no bu fe ya wa egu ne ku ijo. Ya do tam wa so wa ya tam wa social media. Ina gu wa ga gu ma ko ne media na wa ga gi siko e. Yo be vagunu eto oge. Yo be vagunu. Ka mo mo nu bia bia kon. Pikin wey born with teeth. Tell am make e go talk as he want to pay this woman money. Wey we don hear lele. Na me dey tell you. Amo nu bia bia kon. Ka mai, you know ya ho na sa he. Anyway, so na. We get. Moi, me ni Iyenu Kokomo no reje mi otai. Ife nyoma. Ọnwa, oe, Abiogba no ebo. Ọnwa, oze, Abiogba no ebo se. Ona ya e e wan. Ya dan ya ya do. Oi wo ma te zima. No matter ama o e ge ya lo. So kwa ma ka ma no ri owo no ya. O e te owo no ya lo ri o. U te zi e ge ya le bai. Ime. Une ni ka ogi me. Mi do tam wa. Igo na awe bo okpologbe. E nwa oro na ri ejo free. O 100 euro. E o. Mo na me na mo. Iwo go me le. Ni ka ma ki ohun. Ogo o se. Emi na wetin Alaluwe judge for am. Na ki me ya do tam wa ya. Na e take come out so. No say she dey take side talk. She dey take side. She no dey like to talk the truth. I no know wetin e dey fear that one for. You understand? Enika no send am any message o. Enika he ya agbelu wa papa. We wa ya ba Nika oge. When Enika ma give wa e, wa is a media, u do ota we Nika gi ohun. Ela yo ko na, we kwe zeye. Are you okay? We kwe zeye. Kwe zeye. Frank Victor na person no dey know Frank, know am for through Frank Victor. No be true person Frank Victor for know am. Frank Victor don ever talk am for this social media. How she take know this woman? You don ever talk am? On Wednesday. Waya. Ọmọ bi ọwa la media. Wo ya mo la media e. Ọ ga azọ se. Tuo Hey! Ugwuma. Tuo bi jeme. Ugwuma. Death no good o. Abieyuwa, why you no wake up? Come use your mouth talk wetin do you. Abieyuwa, why you no wake up? Come sit there. As they say they cover the truth. They wan take lie cover your death. And God no go gree. God no go gree. God no go gree. Tuo sene. Tuo godmother. Baba bi awa no wi ebo zini bo. Ese we gi gwari awe. Ese we gi gwari awe. Ese we gi gwari awe. Ese egbe. Luti owu e. Ogbe yese. Luti owu e. Ogbe bonoko e. Luti owu we. Alalu luti owu e. Ogbe bi wa yese. Ogbe bonoko e. Nwonia. Ese no yere so ila so avan. Video bo ni ehun nu dana. Ede iri ede. Oyi do agbiyen yo. Nwonia. That is the cry wey this woman dey cry day and night. That one be the cry wey she dey cry every day. Ya na alijeke, ya na alaboto. Ona idoke custom media. Upa, ẹyin na oje wewu ọbẹgẹ ne nya ẹbẹgẹ e. Ẹgẹ ni na agwaro gwado. Efaki zọ se. Ina we do wo ti ojo na wa gi ma ko ye do. O si e ka wo no je fi e pede ge America. Your be eva gunwe. Your be eva gunwe. Shut up your mouth. That's me, you shut up your mouth. Okay, but take get America. Make una ask am again. Now your pikin go answer the question again. Say I intend know this woman. Make e come tell you. Go ask am question again. I intend know am. Oko na rogodo. Ogodo je. Iya lo pa pa America. E na ko me mi ti ana. Okay. Ugbe ini gi kian gba kian we ho. Una nye ho. Wo keke fa ki do ayi nu e take no. Ona do ayi nu e ro ko ye. Una nye ho. Le ku ni do ayi nu e ro ko ye. Una nye ho. Le wo wa ti e. Ibi tu do ayi nu e ro ko ye. Una nye ho. Eni na kan gba kian we ho. So, in short, they know Yahweh. Wait for me. Victor, Victor, ume wa we ma. Abi o wa rogodo. O we rogodo na mo yi la ni na. Eti ko e ta na. Mo se na me my call am need since 6, 7 months. Because eri ya we ni ne. Ona e phone na wa be no iPad na mo yo. He got 200 come up mama. Bo je abi owa wo je se. Bi owa. Oto ata wa do no we. We ro gwodo a. Ona die. Oh dear, because Frankie, awa gba emi tianya, woro wodo. Owo yero wodo, yo we ikun we. You no hear when the idiot dey talk am say e dey with Scott? You no hear am? You no hear am? So when dem dey talk am say e dey with Scott, you no hear am? But I feel say e with Scott no dey again. But before, they dey. She told me everything. So you Coco, just take time, eh? Take time. Oparo, uro wodo, owe o. Na na pa wa oni o. Whether Italian na tare social media, they too are on wodo. They too well Frank, on a Frank. Rudare nu we asun ari oja ne na tare social media na. E social media agun ya gbe o ne, iya ma je kan e therapy, e la yin o, owi yin. E wa ni Frank na ga ta ma ne we, ije, abi owa yere la. Iye gbe ne ga gi zege ma ro pa e, okolo na, okolo na, okolo na. Ene ni Frank tai ta na. Then wetin make Alaluwe dey drive am for people body? E no want make this one talk the truth, say dey chop him money. Na him make am dey drive am for the people body o. E no want make they hear the truth. E know say once Abewa near person, e must talk am. I think e shock when e see say I dey prove come out wey e take chop him money. He don ever agree for social media say he chop this woman money. This woman go talk say no see this proof ever since say see e dey chop this woman money. No, he go talk say he no see am, but he keep quiet. He no go come up. Well, why? Take your time, eh? Queen e go daughter ini. E queen no pass no call. I queen, the queen of the daughter. So you know that this media wey queen come out, come use mouth talk say he no be Abiawa goddaughter. Say na Frank na him follow am plan am. Say make he talk say he be goddaughter. Wetin dey worry this woman? Why you dey fear face? Fear no go let you talk. Fear no go let you talk better thing for mouth. Dem no kwonu laja hoda. When I get where I'm wa. E ma gwe gwan la wa. E gwan. If you no fit talk, enter house. Than to come out now, come dey talk wetin you no know. They talk call them Uyaleka. Ivani. Ma vie picture bi owa be rari jala tare social media na. Wa wo ya fa bi no hi. Ani le bu we. Ile to wa ki ma en ma o ni e o. Ani bu we de we won ya ti a no ko wo. You know say that one go fit, you go fit, you ya fit bu nyanga nyanga. When ya? When ya? Enige, ona okureje o. Lawa. Kure enige. Ebite. Ona okureje to me. Kure enige. Ona okureje o. Kure enige. Why call Lawa? Anaga nane. Iya anaga nane jo. Iya anaga nane. Iya anaga nane. Ọ̀rẹ́ wa dán eré ọwọ́ náà, ó ní náà dé kọ yìí. Ẹ má gbẹ ta. Ẹgbẹ́ tẹ́gbẹ́ yà wà ní tiẹ̀ náà. Wà á gbogbo. Ije ni ka wi ma ya sẹ ti meke ya. Ọga kọ wa ya gwo ma gwi ne wa na ti ẹgbọn nene wa ga igwe wo se. Anybody. Ini ka gwi ogi wa ya. Ki meke ya. Funu wa bi kama bi wonu. Ayi to oge. Upa ni egwa bi owa gan. Ayi to oge ni ka igwe wa gbọ. Sangita we me ma wa kan se pe na dia fo. Eri gwe ma gwa se lai. Eto oge. We are game ma wa to we la ma pa e lai se 10, 15 minutes. Unwe wo tele no. Itie presenter. Anywhere. Where the presenter anywhere. The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. We invite you to come to church with us this Sunday. We know Anywhere. Itie presenter. Iri ya drop line. Kage ni ade. Oga iga gwa le social media do ori efu. Bi owa wewe ni ake page mu gbe kiri o. We la ye media re. We ma la yin wa o. Ani na wa be ato na gbe. Ai wa be sasa pa na wa be on. Ee, eri ori go gioma o, eri ori America o, eri ama isati wa o de Canada no mai. Ari ga bi owa na bi owa. Ebo na ga de, ebo na ga de wewe. Oye na je e magnet mu ni matu. Ano, abi owa na paga no. Babule ebana. Bame, obo foto no ga na Victor. Di ne iya Victor ai ba no gi ne Victor. Your babe, I know say they also can boy. Let me one beat you. That is why when I go face you, you dey this media wey Victor dey insult my husband. My husband no dey media. You dey. You were the first person to insult my husband. Na Susan Susan, na he beg me when I leave you that time. Then you just still come out again now. If I hear your voice again, if I hear your voice, you know, be a voice you were. Wa mi ni aja wa omi. Iya ri ogo bije iwori. Eke wele ti la de media. Yo de gbagutan. Ga gbo bi jugbe. Bi aga ti le we. Igo le gbo ne ne bo na de. Bi ne bo na de. Eh? So una know now. No, no, no other person o. My husband dey sell for media. My husband na presenter. You dey, you no blind, you dey. When this idiot dey insult my husband, you no come out one day say, why you dey insult your husband? You no fear now. You say if he talk, they will go beat am there. If I born lawe be you go lelu kokomo. Ugwe owa. Unwa bua. Owa. Ugwe owa. Abi wọn gbọgbọ to bue. Wọn to gbọ abi wọn to fún wọn to bue. Ugwe owa. Mudiakene. Obo foto no ga na Victor. Di ne iya we Victor ai ba no gi ne Victor. Ke Victor ke ba no gi ne zo. Oya tabi owa tan. Eye ko e kale. Boy, radio. Eye na do go back your one. Na hear am. So you know that one. Emesi wato. You know that one. Wey eye kwe, eyi kale. You know that one. So you were the first person to saga my husband for this social media. Talk wetin you no know for my body. You no fear now because of fear you no do that thing that time. You no fear. You join another person wey no be, wey you no even know. Dey fight your own sister. Now, now, you dey come out now come dey judge wetin your eye no see. Wan be one to gbo. Yaka, wan be one to gbo. Yelu kokomo of Jenny. Wan be one to gbo. Ime tam any of una no latian. They talking nonsense. I go see them. Take time, eh? Okekere, eya na do go back your one. Iya gi muti aiva, muti aiva, muti aiva. Iya gi zaga ni ana do wa ki ma je nwa we ni bi edo. Ona ukure jo, ure ni ka o. Ona ukure jo, ukure ni ke. I see few deaths when this idiot dey saga people. You no hear say na married woman na dey go dey sleep with. The time wey dey that Jenny for there, wey dey Joyce house, who get house? No be married woman. You no hear am? But you sit down put, you cover am. But if the other person come just now, you go come out to come dey talk that nonsense o. Unu no biani. Udo ra e, udo ya agwa anyhow. Babo lawe egbe a. Aye nu kokomo. Egbe ra we. Ani diera hu dara na bule e gilo tata bule e oda fun e. Oda fe gilo tata re media. Ona bule Julie keke bi e. We u be gua. Ma be ge ni. Eh? Awa yi so di azo ta egbe. Omo ye were no igbere. So u we ila ti ana nia. Ye nu kokomo wa ko la wa. Change the topic we. Where you? Ojanukia e. Ojanukia e. Umi okoro ya le si na. Owo ki ha. Ere re to de. Owu tagbere nu kata. This time around, ugare ihe ariyo. Mo ita mo bena. Justice for Abieyuwa. Eh? Uwa bege no sunu da okwa okwo. Wa zuo zuo wa lu eme lu eme unu ene. Inya lu egbe e ba ti lu egbe lu nya unu egbe lu nya unu. E ma ta ma igwe ta. Uwe bege ni dano mu dana u. Uwe ka me we na nu ma. Eh, no, no be Philo, my dear. No be Philo. Na the one wey dey Germany, one meet wey dey Germany. Na Germany this one dey wey come dey kolo, so this one no be Philo. No be Philo, no. Uwe bege ni okpa no be wu. Uwe ka me we na nu na ma. Uma side e, wa i direct side e, wa i direct side e, to wa i ladian. U ya gbe no ke. Erugbe jia. Yenu kokomo. Ai mi tell we yikere ro ade. Huh? Ba bi wa yi go na go pe na de. Wa ya de. Huh? Ai se wa na saga e. We la jado kama we wa gusa go kona. Okona ujo pon wene. You wa we go go boro. We da do we fi oge. Tire e o. E bo he jori aga. You go joko. Wa do ta. Eri ari go ni ya. Eri ari go ni ya. E wani we kana ori ge bi e wa. E wani we kana wa ma gbe na. Ori ga bi e wa mi ma ri ga bi e wa. Wa bi e wa dey stand me there. E o. Mi ma ri ga bi e wa. E wani we kana ori ga bi e wa. So ya mo sori ton ga bi e wa mo sori ne. Bi ma ri ne. E bi e wa na ti ya mo. A ti ya mo. A ti ya mo e. Enika o, gana okure dia o, okure enike. Awọ mẹ wo, ẹ tán mẹ wo, ọmọ no best tọlọ́nà. Akwọ ọmọ Dangote, akwọ ọmọ Obama, akwọ ọmọ nene mi nene mi abus adura ma large ma yin ate. Akwọ ọmọ Igbere, akwọ ọmọ Igbere ọkọ. Ọmọ ni ahụ ya. Ima ni ne ego ni rẹwe bo na. Iye egwu ma akpa because you got say Nigeria. You can be 2 days in the hotel, any hotel. So why ma we ni a? Iya ko kere ni ne. Da ere na ya ka we bo de no ye gagaga. O ko pa no no ji hotel ga je. Also we 18 no go eko. Bungalow, bungalow. No wa me wa ma gba. No me wa Abuja. Wọ́n bá. Ọmọ ẹ̀wọ̀. Ẹ̀tọ́ wa so wa. Mana kwa e. Wa uwa kwa ni how. Nyaga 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 me me gbo wa gbonte. Uga support e ivo no wu. Please share the video for me. Wa ka pa ki ma wa ki ma rin ya o. We ni ya o na. Wa je abi o wa e wo ya. Uba ye. Dano ija e na. Ajo kwa mo kwa. Dani ija e na. We ma nene Frank wo ya abi e wa e. We ma no e, we are no e, we ya bre wa na e. Ya no e. Me ko emu. Poko kun ya. Tú estabas tranquilo cuando viniste a la clínica. Bueno, tranquilo, tranquilo. ¿Verdad que es más fácil de lo que te imaginabas? No. Ajo kwa mo kwa we wo ko kun ya. Ajo kwa mo kwa we wo ko kun ya. Bẹ́ẹ̀ni wà yára rẹ̀ mi jẹ́ máa ya fẹ́fẹ́fẹ́. Èkú ìtọ́sọ. Ẹ̀yin ẹ̀rọ òbí àbí ọ̀wà. Yo be ba kun wa ye. Yo be ba kun yo nu koko mo. Yo nu koko ke yo be ba kun. Kwi tosho obi ye. Ono sun we de we ro wa. Obi ye. Won ya. E ge ni na me gbeli kan e. Ona claim obi ye. Were ma wadoro bi e. Were ma wadoro bi e. We ma ni go no ri ni kun ya so ki no do na. E ki no ga do. E ku ye kam wa de we e ko na ri go ni ya do e ki. Oye ta wa de. But what you go ni o ma do gbe. O ma do ro bi e. O ma do ka ma gbo we ye go daughter e. A le jiga no. Wa ka ma hu. Wa ka ma hu. Dede tan. Dede ma ne gbe. Ya mu igho na-ekwu 1,000 ya godi o. E to we. Awe mo, okay. Iya ni ka e mo. Wa ya na belo to. Wa ya na ya gwa bi o wa wo. Iya ni ka e mo. Ọma we mi ni. Ọma we mi ni. Iya ni ka e mo. Ha? E wa nu gbe wa sunu ina ma no ka ka no return igho ne. Ne. No, na bie iwa. O si ya gba bie iwa yesi. Emi de na we ga aje. O ma je emi, o ma ju, o ma wu. O ma gwa la ti ado ka ma gbe. Ai gbe li re. Di ga ene, o ma gwa do tai. Aba so se ya na we ma se. Ido tamu wa, wa ya me message. Diegbue. Me ni ga ko kamo eke ama kono agba wa ye ko mo one of those one. Diegbue, Diegbue, Diegbue. O sa ba go ele baby wa. Say yourself, Diegbue ala wi wa, mana re wan. Azere mi dian. Eni ka ore mi dian. Mana re wan ala wi wa. Eya re mi dian. Enu ka do. Ina wan ke we. Ido tamu wa de na. Ewo ebo, ewo ebo no to. Yo be fa kunu e. Enu ma e, ye ma ge wo. Ewo ebo, ewo. Ai to oge. Ye ma ge wo ro pa no talk like. That thing I ge wo ya ka ma wonu ka me. Nu ti o we no ri ga ene. No ya set it egbo e. Elu gbe tana. Won ya, o boy, ola. O boy, ola. Won. Ye to bi egbe, yon gbe. O e wi yon gbe. So enu gbe do a jo, inu do a go e. U do a te na we ma se. E no ma sunu do a ta e ye ko nu kokomo. Yo be va gunu. O ma ta ma we. Ebo na to, ebo na mu gbojo, ebo na mu gba oge o. Awo ebo, awo ebo na to. Wa ge ko amu ma. Eko mo ma ge eke. Ati amu we mo mo pẹ̀lú mu. Ma ya ma lo su na. I ma ru aya bo ko tele tele. Ne no ri ko da doge ta doge ya wu e. De ti ya ege, de ta ege no sa ya si e o no e were. A wa si le godi ye gbo ya wa ya wa. A wa lo ye be ya wa petrol pa wa su fe lu ya o. Ine bo ti ya latis. Wa do ya mu wa. Wa ya wa we ni. Iya do ge. Wa ya wa we ni. Wa ni message. Na wa we ni message na ba to oge. Ebo. Ai to oge o, please share for me. Ero, ero, odo na we ni. Mona thumbs up the video for me. Mona thumbs up. Wa thumbs up the wala. Omo na we ni. Amwera so, amu yo so. E? Gbetala. Okay, odo ga we ni. Amo o kan so. Okwo ga we ni. Amo da fun eso abi. Gbe ga ka gbe ma de picture da fi me obun mu dana kene ro ade a. E ya lu kokomo. Era emi obu mi ara gbe ra ma be wa yo boy fa se kan we na. Eh? Eh? So we wa o gbe na we ni. Amo o kan eso. So, uhun dana, ọ si awẹ, u bẹghe video e, ọ gha vbe gbele kia e, u ma tie e, wẹ a, ena nu wu na ma, a ọ nu lu video, one day ma wẹ, yenu kopo, ogun ọgbu wẹ. Yenu kopo la de, ani ma wẹ gba so bọjọ. La de ma wẹ gba so bọjọ. Sisi yẹ ne gọ kun keke nu se kun, wa yu wọn mu ẹ. Come out. Come out. I'm ready for you. The one wey first do last time. Na Suzu Suzy. You know, na him beg me when I leave you. You no see fear again now. Fear let you come dey do this nonsense video. Fear let you come dey do this nonsense video. Na now me and you go put left for one trouser. We go wear am. Na now me and you wan put left for one trouser, we go wear am. Ee? Erugwejia. Erugwejia. Owa ko wa tota. Ugwa we video. Wa do tai. Wa do ta. Wo se nu dana e wo media na. Una wa yu gbegbo, una wa ri epe, una ya mo wo. Ade ye ke we. Ade sun. Mo tama we. Ade ye ke we. Degbe no mu wa. Iyi. Degbe no mu wa. Okay, we dey here. Amwera so, amu yo so. Okay. Gbetala, social media. Ọmọ gagi wa ni, ọ wa mo ko wa wa gbe kankan. Ọ wa mo do wa wa gbe kankan. Wa ge ku amu wa. La wa ya pula. Abi ọ wa the social media. Wa ya le wa de wa na to kwa wo se. E anu gba ja e go me go. Ina bi ọ wa kobo. Iwo e. Ma wa bi e wa wo se. Abi wa ka mo e mo go ni me. Ni me ike we video we me abi wa e dey stand ni me. Umi o. You go come you be va gunu eh. You be va gunu. Abi o wa calling o imi ame. And abi wa tell many things o. Go send this idiot eh. I dey tell no eh. Wetin happen o? I know everything eh. So make e come out, make e come use the mouth talk am o. Before I come. U pa ni ti e ba ti e gba ba de. Ye a wa le go wa le susu wa le la social media. Iwa le gwegwi gwegwi gwegwi. Bo ja le gwegwi. No la wa. Ere media re Facebook. E ya na gwa ya kada. Me be de tu wa, u ne ro mo la yi. Mo na de tu wa to gbo gire we bo. Atención, porque puedes estudiar una FP totalmente gratis. Acaba de abrir el plazo para solicitar la beca MEC, con la que podrás conseguir hasta Gire we bo. E ya na gwa ya kada ya na mi e go. E ya na do ge mi e go. Ngwa na e ga, e a do ya me at. Obi ara no nya. Now, the people wey dey praise, so dem dey chop him money o. People wey you dey praise now, na dem dey chop him money. Na dem take, na dem dey collect their him money for him hand. The woman say no get money to give them again. That mean they call the saga am. You know that this social media. You come and come talk with say why dem dey saga this woman? This school wey dey call him goddaughter, so wey be say no be goddaughter. You don ever tell Queen say why you dey saga that woman that time? You talk with Queen no saga this woman. She no insult am. Okay, as this idiot beat her reach ever since, why Queen no come out? Because the woman no give her money. That is why he no come out. She don forget the one wey the woman fit do for her. She forget the one wey the woman fit do for her. Come, iye nu kokomo, wekwe zeye. Wekwe zeye. Ah? Wekwe zeye. Well, in short, my people, you know why I no go play this video pass because of Harvard wey dey inside. I no know whether e go give me copyright. That is why I no go play this video pass this one. No, because of the Harvard. So I go use my mouth finish the rest. Then next tomorrow, which is on Wednesday, I no dey go work. I believe by 10, 10:30, I go come out for live video. Come tell the whole world wetin transpire me and Abieyuwa and wetin happen. I go talk everything next tomorrow. I no dey go work. Yenu Kokomo, Larry, when you go see the truth, you go like to bend am. You no go like to talk the truth because you dey fear that idiot. E no concern me o. E no concern me. As you take come out, come take dey talk nonsense so, eh? You know the nonsense wey you first talk before. When I keep quiet dey look you. You wan still start again now. That one now, I go take am revenge. Eh. I go take am revenge for you. I thank God now say, I went to the day I go Where na where nia? Eh. Me no. Okwe ha. Ere ni na today. Ọkọ no wa igbe. Ore. He excuse you wa if you no wako. Even though be 10 wey come, I go excuse all of una. I go throw away una. When e be say you no dey see anything bad against wetin that idiot do. Ha. Wa di you. Wa done. Wa done. Say when I go talk the truth, na just a fear. Who be Alaloe? Who be Frank Victor? That one don baff. Who be him? Who na Udo dey take am? Ah, God forbid bad thing. Ọwọ́ àgùn àgbè, ọmọ àṣà ló dìrè. Who be Frank Victor? That useless buffoon. That one wey dey sleep with married women dey go. Eh? Na this na today e start am. Make una no worry. Wednesday, we go come talk am. Make e come and make e come tell una how e take know this woman. If shame go let am talk am for mouth. Una good night. I finish.